Óh watée iteuleukin geupeugah, "Hai hamba Allah, gata nyoe ka miyueb bumoe, siat teuk akan trok dua droe malaikat keupada gata nyang akan geutanyong beurbagai macam peusoalan di dalam kubu." Beudôh ureuëng mandum woe u rumoh, tinggai geutanyoe bak kubu sidroe. Trok malaikat dua droe, malaikat Mungkar wa Nakir. Hana geutanyong ubena jabatan lam donya, hana. Hana geutanyong padum droe aneuëk, tan mak meutuwah. Hana geutanyong deb na hareuta, hana. Hana geutanyong ubena rumoh, hana. Peue cit nyang geutanyong, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Soe taneuk jaweueb mak bak watée nyan? Ci neupike bacut-bacut sapo. Bék neupike laén mak meutuwah. Ci neupike andai kata malam nyoe maté droeneuh, nulôb droeneuh lam kubu malam nyoe, malaikat Mungkar wa Nakir ka siab geupreh droeneuh. Malaikat Mungkar wa Nakir.